Kung gahit pwede na, nga iniigtanong, pag gani ang sunod, nga pagbubuhaton. Gani gagabuton, nga inibubuton. Kunhag na, lutak na, sunod ang pagtanong. Pagpulsok hapuna, ang lubong igula. Masunod han linya, distansya nga tama. Nga dapat magdagmit para di mag-iha. Antes dumiskanso, loobon, anhag na. Ang tanong anhag na, daw sugad hing gugma. Kanan parag uma, kusog iginula. Tama nga ataman, kanay pamahala, bunga han paglaom. Amon man ungaran.